My people, my people, una welcome. Una good morning, una do. Shebi na do dem dey talk that thing for Igbo. Una sanu. Isian. I try, na only me carry like three language. Anyway, you know see where I talk do sanu now. I come still talk welcome. If you wan say sanu, you go say senunku. Which one be senu? Na you know that one. Yoruba people, if dem say sonunku, dem dey talk say mumu dey momo. Na him be that one. Anyhow, una welcome to Twitter Naija wey be blog on TV wey we take dey sama una tori as the tori take dey break, na we take dey carry am give una. In case you be no dey laugh because sake of say tori never reach your ear, we don carry am come. But now no be only your ear e go reach, e go even reach your eye sef. Na why you dey see us on top the screen wey you take dey watch us now. As una know, no be only me dey dey here, na dey dey here with my people. As I don introduce myself now, I no know whether dem get name because be like say e don take small wey dem introduce themselves. So make una do una sef the honour. You still get name, me do get. If I just call us Aproko. All those things don follow 2020 go. No, we answer any name wey you call us. Which name you wan call yourself now? Anyway. I fit call you the Sonuku wey she talk now. No. If you go answer that one. Devil now, go answer yes. You see am. No, I no gree. Oya, na try introduce yourself, make dem take know. Na Emma be na. Okay, say name never change. At least my small talent na. Wetin be your talent? Doctor, evangelist, Forget o, pastor, forget o. E get some people wey you go ask say wetin be Emma talent. Two people specifically. The first one go tell you say Emma is a big baby, na im talent be that. The second one go tell you say na him be the class captain of noise makers for the industry wey we take dey work. And he's belled. No. Na abeg cause that one. Which one? That one wey we dey talk before, you know, na him dey view the overall. Okay, na him be the Hawkeye wey dey help us dey read. But na that name wey Oga give am, na that one na like pass. Anyhow, na him the small girl. Sorry, no vex, I call you small girl. Wetin be that your name? Shiny Tiny. See as she do am, say you go know say trouble wan happen. Wetin? No let am too laugh o. Abeg. The foundation wey dey im face, e fit crack. Anyhow, I talk am for TV, make una no vex, I no mean am. But as e be like say na problem na I come dey find today, na one problem be happen. No follow. No worry. You are not around. I dey man enough, I stand gidigba like person wey get two leg. Okay. One problem now wey be happen for society, this one now na on top Twitter na I take see am, the original Twitter. Na im dem talk say one good Samaritan for im estate, sake of say e get Okuba, money gallant, everywhere dey casual for am. Na im say e buy generator, e buy light, the wey dem dey call street light, e put for im own street. Make everywhere fit bright, you understand? As e do am finish, na im own generator make the whole street people dey enjoy the ministry of the man of God wey choose to be good Samaritan. First day, second day, third day, I sure say the thing go don take small. The man no notice say anything dey happen. Na when generator decide do kpaka, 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 e say, "I no dey work again." Na im dem know say, okay o, something is wrong somewhere, as gen don spoil. Na when dem come call the detectives wey we get now, no be the ones wey see camera for Lekki o, dem call the other detectives wey Shey you understand? Na no dey let me dey laugh. No, na good question. Na you start am na. Okay. So as dem call people wey go repair the gen and dem sha do investigation, do investigation right and left, na im dem take suggest say people for street, dem don tap light for the generator. Inside life. Dem no come tap the light finish o. E say after dem tap the light, dem tap the light go one kind house wey be like say e get like 14 rooms. On top one generator. I see this story. Wey good Samaritan say e wan take help una. Why una dey do like that? No. Wait. Na question you dey ask. You know that kind thing dey bad. When you come go check dem those 14 room, some dey dem dey use electric cooker. Some dey use AC dey. AC. Some dey use fan. Some go get washing machine on top person generator. Some only light dem put. E go better. You see? Because people dey use all this big electric something on top your this, how your generator no go spoil? And the Why they even dey tap light? What if light no dey? Person don give una, no, na, e give una say street light. Inside house nko? Na Nigeria we dey. Make e no be like somebody like say, where you dey live? All live for inside GRA, wey say light dey consistent. Make una get power holding for una company. At the end of the day, you no mean say una get generator. I remember, I no go know the year. 'Cause I know say I small that time. I remember one time, na when we dey live that time. 6 months we no get light. 6 months. That's how, that one we no go fit forget am. I know say my sister dey watch, him go talk, go say, "Ah, I do that time." 6 months, no single light, you no blink. Ah, like 2, 3 months in, neighbors, everybody don dey tap light for. Only God know dey tap light for the next street. Everybody know say The way we dey, the next street na just fence dey take. Na that time wey dem dey do 2 days on, 1 day off. No, this one no light at all for 6 months. As e go, so people don dey tap light for like 2, 3 months. My papa go dey do, I'm a good loyal citizen. E dey last. Only for the compound get light, we no get. That wetin happen na say no, that thing they are doing is wrong. Na 5 months don dey go, we no get light, we don talk am to normal na. Once e don reach like 6 o'clock, everywhere don be dark. We go bring mat for outside, stay for outside, make breeze just blow you before you go sleep go enter inside, mosquito go don knack you two back and center. The 6 months, like the beginning, my papa reason na say this thing, like say suffer don dey knack this thing, I say no hope. As he come do this, he say, okay, make him just take only for bulb. Just collect, he no collect from the next street, he come collect from our neighbor. Okay. Wey follow town. Say just only bulb na him need. As he put am, that following week, NEPA come bring light. Okay. You see am? I say, no, no, you no come make us laugh. Dem bring the light, we no know say na NEPA bring light. Nobody fit shout up NEPA, we look like. E think say na the light wey dey next street still dey use. Dey next street, na him still dey use na. See, come bring light, comot this thing from quarter, come see we come dey comot wire. Na that time I know say, ah, Nigerians. Illegal connection na im dey reign that year. The way dem pass the light, you no go know. No. If NEPA sef come, they no go know say somebody tap light. For Ikale Street that year, if NEPA dey come, say they wan come check illegal connection, they dey carry police join body o. Because they dey Because everybody, they go still beat NEPA join. But make no be like say na only us talk am na. We know say that tori go, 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 go na Twitter na e take up. So make una show us where e take occur on top Twitter and the reactions wey be follow am. Okay, as you dey today, na you go help us. Ay, ay, ay. Okay. Say this man, I'm the man, oh, na the man, that man. Say this man volunteered to buy street light for the street adjacent his house. And use his own gen nke ya or generator nke ya to power it. He said his generator stopped working tonight, and we discovered some people tapped light from the street light. And this one, they no tap light from the gen. They tap light from the street light wey the man do. Say they come tap light for there to come power their house. Say the disappointment on his face tonight. The tweet never complete. Where the second part? Help us put the second one, sake of say e long pass like that. We discovered that a compound of 14 rooms were using the light tapped from the street light. Ewo. Some even load it with fridge, electric cooker, and all. One of the neighbor confessed. Now, say the gen has been fixed, but the man has vowed to disconnect the street light. Yes, na wetin una wan make e do? You see where e bad. E don vex na. You see where e bad. E don vex. Last last, they go blame say, ah, somebody do corruption. So now, and na there they start am. Na there they start am. Person just say, okay o, based on say all of us dey inside darkness now, make I try give una light. E carry your money buy street light. E come still say, okay, I don do street light, dem no bring light. E come still use the generator now give una light. Una come go dey tap am. Dem come dey, you know say, I come say all this kind thing small small, you go dey go check. I come dey ask myself say, ah, wait o, one pole of street light, how e take power one house? I come dey ask for my, you know, na ask question up and down. They say at least to power one of those poles, you go need like at least 240 volt or something. So the power wey dey there actually plenty. You get to power one of those street light wey we dey see now, I think dey be like say e dey waste, although we need am. So if you come reason say somebody use one generator, you go try to imagine how that generator go take big. You understand? Because that generator must definitely go power a house. Yes, na. E must still power that light. Then somebody go decide to, let's do the, Ah, no. They tap the light from there. Na im make people no dey go dey carry palliative for just support person generator. No, no, that one be palliative. If you talk palliative, they carry am by themselves o. That one no be palliative na. Palliative no be, na what government say make dem give. That one na their right na. This one na government, yeah, we know say na government suppose put light for the street o. So this one na just thief dey thief. Na thief. No, police suppose don hear this matter be that. No. Because dem thief. No, but make we reason the thing, because see that man, na that man na him cause all this thing. Man clear you. Na that man cause am. If to say I get money, I never get. If to say I get money, if I do street light, I come still buy big generator say I wan give all of una light as e be so, eh? I no go just do am for street light o. I go tell all of una say I can still power your houses o, but una go dey pay me the way una dey pay NEPA. No na. Eh, na. See that one, people go talk about am sef. When he get money. Why you wan come still collect oil? Sake of say if e spoil, na my money I go take still fix am. No, na you don already get money. Money dey do people wey get money. You think say Elon Musk no go work today? No, no, but wetin you talk? No, you know that day talk say the man no dey collect, I mean, dey collect salary. No, Elon Musk don tell you now say you go use half him money take help people. Maybe you be the new Elon Musk of Nigeria. For Nigeria. Forget, I don't want be Elon Musk. I no wan get all this kind money too much. I serious, e too much, but see, no be swear, see. I wish that for you, my friend. No, you no bad. If you get plenty, you bless others. I no talk say I no go get money. I talk say I no want the type of Elon Musk money, too much for only me. But make I clear you something. When you go get that money, you no go know. Abi you no go dey talk say e too much. Na im be the thing. E too much. My ambition no reach like that. I no want Elon Musk money. Na by force. No lie, this thing wey you dey talk, sense dey small inside. How sense take dey? No, go check all this. You see when Forbes go put their name of say the richest men, go check all those. The kind life wey some of them dey live, you go dey wonder say how this person get this kind money. They no dey throw party up and down, dey throw money up and down. No, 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 no. Some of them sef, the house wey they dey live, you know say this person na billionaire. No be that bobo, that my cousin wey dey Yankee wey get Facebook. No be he come Nigeria that day, he just wear slippers dey chop and down. Na, you see, and na so e just dey. No. But me, I know say this matter sake of the man wey do Good Samaritan wey we dey talk about, I know say reaction still dey. So make una still give us like, you know, maybe like one or two or three for there, make Oka help us read am. Ah, Leopantro, this one I remember. This one react to the tweet. It funny me. He said, "My uncle decided to draw wires from his gen to the gatehouse close to his crib, na him house now." He say, "So that the security guy that stays there will have light to work with." The church next to the gate house tap the electricity to power the whole church. Gen started breaking down and making noise. Okay. You see this thing wey I dey talk now, morality no dey this society. Why church go dey tap person light? Church na is tapping the light. Why church go dey tap person? And you know say, see am now, this church matter come worse pass the one wey we dey talk. You know why e worse? Now, make I count all the people wey commit sin, church goers, pastor, and the Holy Spirit is there wey still come dey answer prayer. Which kind? Abeg wait. Abeg, which Holy Spirit? E no dey come there dey answer prayer. Shey e no know say dem thief light? E no dey come answer prayer. Why you dey involve? E no dey see illegal wire. God will forgive. No, na lie, lie. Na lie, big one. See, make I clear you to say I be Holy Spirit. I for look say no prayer will not answer here today because people are doing sin. See, this one you no clear me, I no be bush. Which one will make I clear? I go clear you comot for ground, forget. Abeg, no involve Holy Spirit. Holy Spirit, make we leave am. Leave Holy Spirit. Innocent Holy Spirit. At least maybe na the Holy Spirit now give revelation. Oya, wait. Oh, na him, okay, as that gen knock now, you see say Holy Spirit punish person wey get gen, no be the church. No na. He say he no do that thing now, the man no go know say. Why the Holy Spirit no just do am make the wire for the church pass just burn? Only that one. You no even know whether as they don find out now, if they disconnect am, the gen fit start to dey work. Holy Spirit get plenty work wey him dey do. So no blame Holy Spirit. Oya, make we see whether the next tweet now, whether the gen don dey work. This was a odd noise. Okay, now the person still continue. Say odd noises when it was turned, was started making odd noises when it was turned. The gen dey try talk. We also noticed that when the gen goes on, light goes on in the, ah, mba. But make na chillax, make na chillax. E be like say we don get person wey dey call us on top here. Good morning. Where you dey call us from? Wetin be your name? Hello. Hello, good morning. Where you dey call us from and wetin be your name? Well, my name na Joseph. Oh. Joseph, na you dey talk about for Bible? He tap light for Bible. I hope say you no tap light for Bible. No, I no tap light. How your own matter come be? You dey hear wetin we dey talk na wetin you reason? I dey hear wetin dey talk and I wan contribute because this thing wey people dey do e too bad. Person go do something wey go favour everybody. Some you hear people go go dey disturb, dey spoil the thing. I remember one time wey me sef do something like this. I run, because I dey do film. So I come put generator somewhere far away from where we dey shoot so that the noise of the generator no go enter the film wey we dey do. Okay. So I come run long wire from that place where the generator dey reach where we dey shoot the film. As we dey shoot the film go, na small time we just see say the light begin shake and go off. Na we come run go make we go check where we put the generator. Come see say some people don dey cut our wire. They join their own wire. They wan join their own wire put. Yes, they don already tap the light before we know. We know. Na another person see say dem tap am. Him sef wan come tap him own, na him make the light come bridge, come go off. So dem don even tap am, dey use am for more than 30 minutes or so before. Before e just dey burn. Something dey happen. So na so people dey do. Some people, NEPA go, like, all this light wey you go collect light come for your area. People go dey tap the light from halfway dey, you know. So all this thing wey people dey do, e no good. They need to stop am. They need Na true, they need to stop am. Oga Joseph, see this your voice, I recognize am. Hello? I be regular caller for this una show. Confirm. 'Cause I look say this your voice now, I don hear before. But the time wey the voice first sound for my head, I be think say you be dey stay Ikale Street with me that time. All of us dey tap light together that year. No, I no follow you. You need Jesus. Thank you, thank you. Say you don call us. Enjoy the remaining of the show, jare. Thank you, thank you. All right. Me, I agree. Me, I agree that one. All the tapping of lights na illegal. There's no legal tapping of light. No how you wan explain give am. Even though I know say my papa eventually gree, even if na small, e illegal. We know. But you know say if I put but na, bless na nonsense. You dey agree na. Me say you sef. When I write am down, you sef fit am. No good. However, as we dey reason this man own, e just remind me of the typical Nigerian thing wey we get. Somebody see problem, e decide to solve am. People for area go come dey Go cause small problem on top. I don't know, at least I get one oga wey I work for. The man talk say, e get one time wey him say him wan repair, give the whole village where him dey water. He wan dig water for them. 'Cause water no dey, go dey trek go far. Na him dey, just to even dig the thing, they say him go first pay for land. To dig the borehole wey all of them go gather use. Go use na. There o, he no dey live there o. People no dey like good thing. He no dey live there at all. Say he go dig the borehole, they go get water, put different multiple, plenty, plenty tap. Say they say he go first pay for the land. He go come go pay for them, the youth for the area and all those elders. Imagine. Dey clear for them. See? As the man don talk that, I say, na him say na we be our own problem now. Because somebody see problem wey government suppose Even Burna Boy talk am na. You no hear Burna Boy talk am, he say na we be our own problem. So, this water something now, e get one guy wey talk the same thing too. Say they reach the area, for their area, they know water no dey that area at all. Say, and when we dey waka, dey go fetch water, the thing far. So they come dig borehole for their compound. So he come say, ah, make him dey generous. He come put pipe, run tap two, go outside the compound for gate, make the tap dey go dey go. Say e no even reach 1 week. He just come out one day, the tap head, they don carry am comot. Person go sell am for Ebola. Say people don block the tap. He just block the tap. Say, no. So make it dey. People no sha like, people no like good thing. Like, we be enemy of ourselves. Anywhere wey light wan come, we must sha block am. So na our mentality be that. No be me, I no feel say na Nigerian mentality. I just feel say na human being generally. 'Cause no be only Nigeria na im the problem dey. How many human being dey for this thing? This kind thing, you fit do am for Yankee. Dem dey do am na, but you no dey hear because dem no dey put all those kind thing for their own television for us to see. Okay. Na we dey like dey put our own. But we no dey hear am, we no dey see am. But this our own don comot for hand. Our own don dey too much. I tell you. E don dey for leg. Abeg, make na throw leg put for there, make we see some other things, because I know say we put one for screen, see am there. Okay, abeg. Because a Nigerian can't see the street light, the street light having light. Odogu, I don't understand. E ma leave them o, leave them, leave them as e dey. A Nigerian can't see the street light having light and just let it go. He'd rather have the light and allow the whole street to go dark so they can enjoy the good meant for everyone. Say the mentality is so sad. We need restructuring of our mind from the grassroots. Another one still dey. Wetin talk make sense. Okay, Ogechi Nwaogu talk say the hearts of most Nigerians are desperately wicked, and we are quick to blame our leaders. See this one wey talk about leaders now. E sure me, you no fit talk about leaders for Nigeria. Me another tweet no follow am. Another tweet dey. Back now. That guy is over answer am. Ngwanu say it doesn't mean we shouldn't blame our leaders. They started this mess, and correction needs to start from the top. The other person say make we go grassroots. Nke a sị ka anyị bido n'elu. No problem. When we start from the up and the down, we meet in the middle. Leaders say the leaders did not come from outer space. They are Nigerians first before becoming leaders. True. Yes, na true talk. Another tweet cause people dey vex o. Why aren't Americans and others vandalizing street lights and all? You no watch that thing wey dem do last week. That particular passage is meant for Nigerians there. Fix road, they will dig it to rob. They will dig it to rob. Fix light, they will steal cable. No, it's actually the truth. Na true. It's the truth. No, she's just saying. People, they wan spoil something, they dey spoil. Yeah. I remember that time when one pastor dey mention 5G, 5G. All those people, even for London, they come begin dey burn the whole mast of 5G this thing, installation. No, but you know say that one na be like say dem dey protest the thing. That one dey different. That one, this one different. Public something. But this is our own. Now, as in, something dem do, make dem give you, make dem repair yourself o. Because of say you want that guy talk say na Nigerian mentality. Only you wan get am. Selfishness. Because say you drag all the whole life for you, only you have, make every other place. You dey forget something. Don't forget say sometimes government go buy wetin dem dey call am, wey dey power transformer. Okay. We go steal am, go sell am. So, dem dey thief transformer. You no know? Hey. For this Nigeria. They dey thief for my street. Ah, serious o. For my street, the thing spoil o. Because that my street, with people wey dey live there, na big men. So they come do some kind. No, we dey get light. Na why you just dey fresh, you just dey fresh anyhow. Abeg, make I finish. No be island o, na mainland, but the street. If light spoil before 24 hours, if I no dey reach, they go repair am. So na im dey come, as in, contribute, come go meet some kind people. Ah, you know, even the following week, you see say new transformer, and only that street na im get am. The following morning, the following morning, they don thief transformer. This life, you know say e get one time wey one person say Nigeria is not safety enough. Na as he talk am, na I talk am so. This thing happen be like 3 or 4 years ago. Na for one show wey D'banj organize, dem dey follow one girl talk, they dey interview am. Na she say this Nigeria, you know, Nigeria is not safety enough. Okay. Anyhow, another person like this good Samaritan wey say wan give the whole community light. Another good Samaritan don come outside do. Her name na Ifu Ennada. Her own good Samaritan now wey she do, na e concern this next month wey we wan enter. So all of us know say January get like 3 months, so e go still take before we reach there. But this new month wey we net, exactly. 63 na 62. I no even dey cram am again because e dey let belle dey turn me. Na the olodo na 12. No, you dey talk the date. Me, I know I talk the date. E never reach. E be like say e still dey second. As in, this slow die. You see am? Because dey be like say na yesterday we just cross over. Now this next story wey I dey try dey talk now, wey Ifu Ennada, na him come outside call, na him be the president of the next story. Now see am, ah, see that baby, she dey alright. Me na no vex, I no tell una before say na that picture. I never cook tell them put am. No, in fact, why I dey apologize? No be me put am, dem put am. Who do the tell them? I no go talk. I no know. Wetin me I just know be say, Ifu Ennada now come outside, e talk say, if to say she now know why, wetin men want, her ex-boyfriend for no leave am dey date a distant cousin. So therefore, her own distant cousin. So therefore, sake of say we no know wetin men want, if Valentine don reach now, I know say you go say, why this say Valentine's Day? Valentine, if e don come, make una no buy boxers give men o. Even if you wan buy boxer, make sure say na designer boxer. Shiny, no be all this 1,200 naira something wey una dey buy. No, no, we go kuku kill ourselves to buy the boxers. Nobody say make you die. If you almost die, I no know. E go dey find bone straight, but you no fit buy better thing. Boxers every time, singlet. You know say you still dey talk. Continue. Na him be that wey I don talk so. But if you come help us put the things wey she suggest say make una dey do or make una dey buy, help us put am for there na make people take. Wait, uncle. You women o. Wait, before you, wait, she suggest, like, she give us suggestion. And na she just dey talk say you can do this o, or you can do that o. She give us money, abi? According to wetin the ministry fit. He say girls and Valentine's Day na him be the title, because the dear girl, thank God say na only Shiny time dey, so can na go. Say girl there, dear girl, start saving money to buy him a Valentine's Day gift. Dem no forbid you to do To do am too. To do am too, abi? Na wetin, na dem do for am too, na dem write, ah, what's wrong with you? Be like say I no sabi read. Ah, I say, please. Ah, this girl sef dey write am one English. If I write PS, PS na please. Who sabi go na why I please again? Please leave boxers and singlets alone this year. I get. Except they are designers. Okay, but I wan just ask one question before we continue. Ah, no, you see the main. E remain first, so mo carry everything. He say things that are not Valentine's Day gift. Number one, so I fit talk this thing for children. Talk am na. Say number one, SEX. Oh. Okay. Yeah, SEX. He say instead of plotting how to give him mad SEX in exchange for go straight money, surprise him in a good way. Wahala dey. He go like, PS, no go run into debt because you wan surprise man o. Na only you want dem, na only you want dem wey dem go drag for Instagram and Twitter. My leg and hand no dey o. Ogola. See this matter, e still long, but see. How this girl come to adviser for relationship? He say, wait, wait. Na professional. You know say people wey dem don break up with dem, dey get advice well well. Valentine's Day gift, what men want. Say, if I could figure this out, my ex wouldn't have married. He go still leave am. He should have married though. Say, married the girl he told me was his distant cousin. Okay. You see am. No be na his distant cousin. Because say, but seriously speaking, just identify what your man likes and see what you can comfortably afford. Abeg. Doesn't have, make I dey read dey go. Oya na. Say it doesn't have to be expensive so long as no be boxers and singlet from that year. Dem come write PS again. I've gotten over my ex, 'cause some of you might think I haven't. She haven't, actually. Na wetin I don talk. When I remember him, I just laugh. A quick mention. I never reach the end of the story. So that some of you will help me drag him. See, make una dey there dey read the remaining by una sef, abeg. She even put Make una read am. See, but this babe lie o. You see the right dey go. Oh, I have to go read the remaining one. Ah, wetin dey there? Make una go read the remaining. Tell them their handle, abeg. Make dem go check out for there, read the remaining by themselves. No, no, we go read am. Me, I go read. I volunteer to read it. She say one last thing. Everything I've been writing about only applies to awesome boyfriends. She put am, not lying, ASS, cheating. But if you are dating a useless man, please dump him before Valentine's Day. Then hit us up. We will arrange boyfriend for you. Why you no wan read am? More. Can go and count. So wetin dey try dey talk now? Abeg, we no read again. Comot. Help us comot this thing, carry us come for. E get one thing wey Arewa wan talk. If him talk am, e go relate to this one last thing, because me, I wan talk am before, but make him talk am, him be man. Wetin I wan talk? I no talk anything. No, no, you go talk am o. Me, I no get anything to talk. I go talk am. Because me, I feel, I know, make I no feel. I know say she dey lie. She never get over the ex-boyfriend. All of us agree. All of us agree. Because make I talk am o, if girl never get over him boyfriend, e go still dey talk, e go still dey any matter, e go still dey. E go shook am inside like when person put salt inside soup. You don forget say, ah, when this same people na that time, when this faith still dey here, we read our matter na. Eh, na. When we come dey say make we put our phone number for top. Exactly, in case e dey find person wey go treat am well. Wait, another thing even still dey. Wetin? I know say e no good o to dey buy boxers and singlet everywhere. You know say some girls na boxers and singlet, any small thing. But relating to say the boyfriend go marry im distant cousin, even if she buy the most expensive thing give the boy, the boy go still leave am marry the distant cousin. You get? Because me, I no feel say na because of experience go teach you something. You see all these people wey say they dey always carry their matter come social media like this. Check all of them, something dey wrong with them. This one wey she dey talk, even if she get like 10 bobo, then she don be their ex. Na she get the problem. Many of them go always say, ah, eléyìí, ah, lè gbé sílé. We cannot put her in the house. Shine don talk im own, and Emma sef don talk im own. Me, I no need to talk again because na two of them know who get problem. No, wait, and who no get problem. See, make I talk. Me na single, you no know whether Abeg. I no talk shit. Slide into her DM. I no talk shit. I just dey talk. See, if e be another person wey support am, now they go come dey say because you are shanking our senior sister, the ministry will not move towards your direction. Na why me I no go talk about am. If you get useless bobo, now dem tell me throw am before Valentine come. If na babe wey you no well, nko? You say leave the babe now. But make I come ask una one valid question now, wey she be dey try talk about initially. Go, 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 go. Wetin be the perfect gift wey you feel say suppose fit gift person as Valentine don even near here now? She takes time answer am when she talk say, she takes time answer am when she talk say, Know the thing wey your man dey like. Yeah. Like Muwa Kita now, everybody here knows. You say Nkita just now. No, Muwa Me. Kita. I think say you say Muwa Nkita. Now why I I do not know what you are hearing. Okay. Muwa Nkita. I say, all of una here know say the only thing wey me I dey like na him have and him have for is food. So if you like, follow no. We know, no, no, you go cook. You go cook. Eh? No, baby, wan broke. Shiny, wetin be your own? Shiny, wetin be your own? Wetin be my own? A gift wey you go like make person give you for Valentine. I no fit talk am. I no understand. No, I no fit talk am. Na bone straight. No be bone straight. Me, I feel say gift na something wey dey special. Shey you get? You and the person go don dey. From time to time, the person go don dey talk, "I like this," or "I like that." So na you now go know that likes. You get? Na so e suppose be, because now, me now, if you buy me something and I no like am, the way I go take receive am go make you know say I no, I no too like am like that. I no like am. We don get call. Hello, good afternoon, and sorry, don't mind me, I just dey fast forward. Good morning, wetin be your name and where you dey call us from? My name na You been forget your name before? I no forget my name, abeg o. Okay. Oya, talk am again, ma take sure say you remember. I don dey enjoy am for here inside house, like, I don dey. Hey, thank you. Wetin be your own contribution to wetin we dey touch light now? Na wetin this actress dey talk o, this Ifu wey talk say if boyfriend no dey useful, say make dem leave am. Why no just talk say if the boyfriend dey stingy, say make dem leave am? Wetin dem must talk na? E be like say na the same thing o. Stingy. So ID card don dey now. These days sef, some boys, their eyes even dey chook sef. They no wan even stay with that. They no wan even stay. Some just dey, they just dey stay with their girl just like that. But even if they leave, the guy no go feel anything. But if you say the guy leave, the guy go still feel something. But what you want to say, make no buy boxer, make no buy singlet. Na true, make no buy. Thing don dey too much. Okay, so you now, you no wan make dem buy you boxers for Valentine gift? I no want boxer, I no want. Wetin you call want? Bitcoin. I go put am for spot now. Wetin you want? I just want one better necklace. Imagine. Just like one wey, You no want chain, na necklace you want. Sometimes na eyes on my neck, eyes on my wrist. Oya, wetin you wan give the girl? I go just dey okay. That one go just dey okay for me. I don hear. Wetin you wan give the girl? E don. One person talk say the best thing to give girl, the best thing for a guy to give girl na sex. Me, I don't know. I talk say wetin you, who ask you wetin one person talk? Wetin you wan give the girl? Exam. Imagine. I no know. If the girl give am sex back to God. Maybe na problem dey collect. They don call, but me, I dey think say the best thing I would just give, I just buy one better handbag give am. Handbag. I see me, I no think with that. No go buy poly bag o, but thank you for your contribution on top the show. Better fine bag, better fine bag. I say, why enter me again? You know, why enter me again? I no enter you, you sef no open down. I mean, But thank you, thank you. Continue to dey watch us, dey enjoy the show, dey go. Arewa, wait, I want to use the thing. I know say you don dey with Shiny Tiny since. You don know the kind thing wey. Wait, sorry, no vex. Wetin you mean by you don dey with Shiny Tiny since? No, hey, all of you has known na say the two of you na go do night, na go do day. I no understand. I beg you. Una don watch us in the night before. I no understand. All I come here go dey do the one wey I talk before. Wait, which of the day do night? Who know ma? At least you know shawarma. When you go buy shawarma, small, those kind of things. But you don carry me go buy shawarma before. I go carry, you no get leg. Wetin I wan carry you for? Yeah, na go tell us say na so na you do attack. No, see, no, no. Just the I know. Say no. Wait, so the question now, na the thing wey she dey like, you no know. You want to say you no know. Wait, now you dey ask me wetin Shiny Tiny know? Wetin he like? How I wan take know na? No, no. Shiny Tiny, look me. See as I be like back of pot now. She be like when sun just come outside. We resemble. Hey, na by that one. No, we resemble. See. Night and day dey cross paths. I know what I know where they catch you now. On that 14th. Anyhow, before the bobo go successfully put me on the spot now, ma give una my own gift, early gift now. Na be the break wey we wan go. So say, 'cause say me, I know say you wan go drink water. I know say you wan go drink water. Na because you dey enjoy us, you never talk. So yeah, go drink the water now. We sef go go drink water. If we come back, we go continue from where we stop. And no touch that dial o, make I no dial you for this place where I dey so.